Nederlands leren. Nederlands en Koerdisch. In het Nederlands, wat doe jij? Dat betekent in het Koerdisch, tu çedeki. Tu çedeki. Wat doe jij? Learn Dutch and Kurdish. Tu çedeki be Koerdi. Wat doe jij be Hollandi? Nederlands leren. Ik speel nu. Ik speel nu. In het Koerdisch, az naha dilizim. Az naha dilizim. Ik speel nu. Az naha dilizim. Learn Dutch and Kurdish. Verboen از زمان کردی و هلندی. Ik lees nu. Ik lees nu. از نها دخینم. از نها دخینم. Ik lees nu. از نها دخینم. اولین هیچان بخیراتن سر قنالا زمان کردی و انگلیسی یاجدگارم بیجن ایرو سر درس هلندی و کردی ام هین دبن. Ik denk nu. Ik denk nu. از نها دفکرم. و اندکارم بیجن از نها دفکرمه. Ik denk nu. Learn Dutch and Kurdish language. Ik denk nu. Wat doe jij? Ik denk nu. Wat doe jij? Ik speel. Laten we andere zin kijken. Ik wacht nu. Ik wacht nu. In het Koerdisch, از نها چاورمه. از نها چاورمه. Learn Dutch and Kurdish. اولین هیجا دکارن abonne ببین جبوه قناله. Ik ben moe. Ik ben moe. In Dutch, ik ben moe. In Kurdish, از وستیام. او دکارن بیجن از وستیامه. Ik ben moe. از وستیام. Ik از وستیام ben moe. Nederlands leren. Learn Dutch. Ik kom terug. Ik kom terug. Azı وبگرم. Azı şunda bim. Azı وبگرمه. و اون دکان بیشن وگرمه. Ik kom terug. Azı وبگرم. Ik probeer. Ik probeer. Az حاول ددمه. دکان بیشن از حاول ددم. Ik probeer. Az حاول ددم. Learn Dutch and Kurdish with me. Please do not forget to subscribe, like, share and comment. Jij leert. Jij leert. Tu veerdwi. Tu veerdwi. Jij leert. Tu veerdwi. Verboen از زمان کردی و هلندی. گفتن ما zij dansen. Zij dansen. اونا دانس دکن. اونا درقصنه. اونا دانس دکن. Zij dansen. Learn Dutch and Kurdish with me. زمان هلندی و کردی به من را فیر ببین هین ببین. Zij kookt. Zij kookt. او خارنه دیگه. او خارنه چه دیگه. Zij kookt.
Nederlands leren. Learn Dutch and Kurdish. Laten we andere zin kijken. Wij praten. Wij praten. او de آخفه او قصدکه که ام حوالنیجا دوباره بگن Wat doe jij? Du چه دیگی؟ Ik speel nu als naar het lezen. Ik lees nu als naar het beginnen. Ik denk nu als naar het fikirme. Ik wacht nu als naar het çavreme. Ik ben moe از وستیام. معنای ik از ben moe وستیام. Ik kom terug از وبگرم. Terugkomen, wegranden, شندابون. Ik kom terug als وبگرم. Ik probeer. Ik betekent als. Hawel dan. Dat betekent in het Nederlands. Probeer. Ik probeer als hawelde. Jij leert. Tu verbi. Jij betekent tu. Leren betekent verboen. Leert betekent verbi. Zij dansen. Ona dans edigen. Zij betekent ona. Dansen betekent danskeren. Zij dansen ona dans edigen. Zij kookt. او خارنه دیگه یا چی کنم بیشین او خارنه چیه دیگه zij betekent او kookt betekent خارن کردن کام حوالی نیجا وای راست بکن او de آخفه او ها بکن de آخفه او ها باشتره او de آخفه یا جا او قصدکه او قصدکه او جنه باش به حوالی نیجا ام de آخفن ام de آخفن de آخفن و یعنی چی به فرق خانه حوالی نیجا ام de آخفن و ابزانم شاشیامه او ها راست چیه بو Ik hoop dat jij hebt genoten van deze les. Dus dank u wel voor het kijken. En tot de volgende les. از گلک سپاس دارم که با تماشا کردنامه و از هیوی دارم درس هلندی و کردیش بردوامی خواه به درس انگلیسی و کردی دوام بکن. زور سپاس گلک سپاس بمینم کیف و خیر و خوشیدم.